Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kɛ ciaŋ kä America kɛn Canada kɛ ciaŋ dɛr kä Australia kɛn Asia kɛ run waŋ mä gɔaa. Kuäär malä puɔth kɔn rɛy wi̱i̱n diaal kɔn cin wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ɛn mama dun mual diaal ci mi ŋäc yɛn ɛn wän. Ɛla ma thi̱n ni mɛ dee ben kä kɔn Nuɛri diaal kɛ kui̱n ɛn kɔn ti kɔn ka tim kä South Sudan. Wär kɛnɛ cäŋ däär mi ci ruɔ̱n ben kɛ jɛn pay wär ɛmɛ banɛ tiɛm ɛn ɣöö bi kɔn lar ɣöö nɛ kɔn tëë kɔn tëë ca näk. Gaat Nuɛri tëë kɔn tëë ca näk ɛ wun mi Salva Kiir banɛ kɛ tiɛm. Ɛn ɛ walɛ nɛ kɔn nhial cä nɛ kɔn cä nɛ bi tiɛm ɛn mama mual diaal. Ri̱t ɛn ɛ cän bi tiɛm kä jɛnɛ. Ɛla wun mi cɔal i̱ Salva Kiir cɛ nɛ kɔn näk kɛ 2013. Pay wärä mi cɛ pay wärä mɛ cäŋ wäl bäkɛl. Door to door. Raan jiö cam raan. Ci jiö tɔ̱ɔ̱cni kɛ muɔɔr, ci jiö tɔ̱ɔ̱cni kɛ guur. Mëë ca mal ben tha̱a̱ny cu kɔn ben wä kä Jubɛ kɔn diaal. Ca kɔn wä näk kɛ 2016. Ca kɔn nyɔk juɔ̱ny raar jɛn ɛ kulɛ wä kɔn kä kɔn gɔ a gaat Nuɛri. Ci kɔn nɛ kɔn wä mi nyɔk kɔn kɛ nyɔk wä mi pa̱a̱r kɔn kɛ. Ɛ walɛ ca kɔn nyɔk ɛ näk ɛ näk ɛ di̱i̱t ɛ wun mi cɔal ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Mi kɔn thiec kɔn dan kɔn Nuɛri kɔn kärɔɔdan mi ku kɔn rɔɔdɛ kɔn kärɔɔdan kɛ ŋa̱n mi kɔn kɛ kulɛ tim tɔ̱nɛ. Kä lia̱a̱ di̱t ɛmɛ mɛ na̱k kɛ gaat Pangak ɛ. Kä na̱k kɛ gaat Nasir. Gaat Majiök, gaat cikɛ cɔal i̱ Duany Gɛɛkä. Ɛ wun mi cɔal i̱ Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɛnɛ Salva Kiir. Dee lar ɣöö gaat kä diaal i̱ tëëdiɛn jiɛn ɛ walɛ kä lɔ̱ŋ ɛ mal. Ɛ kä lɔ̱ŋ kɛ mal cäŋ celebration diɛn cä bi lat. Kɔ ji̱ la lat ni mi bi ŋuɔk. Ŋäc kɔn ni dhɔran mi ca jiɛ wal ɛ ɣöö cua töl kɛ jɛ. Cua ba töl bi na rɔ thiec ji̱ kuecä mi kɛnɛ ji̱ kuecä mɛ ba wä mɛ ci kɔn lat i̱ ca duer kuat ɛ nyuur. Salva Kiir mi cärä kɛ wal ŋuɔ̱t ɛ mi na gaat Nuɛri. Kɛnɛ di kiɛn bi kɔn kɛ pa̱r ni kä wä Nuɛri raa lat ni ɣöö ɛn cä rat mat kumɛ cä rat mat wun mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ɛ jɛn mal ɔm bä te thi̱n ɔn kä nak kɛ do̱ru kä ji̱n wi̱i̱ rɛy mal mi thuk Nuɛri kɛ nak kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee nak kɛ Nuɛri. Nɛ kuɔth cäŋ nɛ kɔn dee kɛn kɔn ciɛn riɛmdiɛn dee kɔn ciɛn. Mi dee lar kɔn wal kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr riɛm nɛn kɔn ti ci tɛn niɛn dee kɔn ciɛn. Ɣöö bi raan a lar walɛ bä dämaar ɛ ben ti̱em kä run bun i̱ ɛ kui̱ ram raan ku dee muɔɔr ɛ näk kä näk muɔɔr kä näk guur kä näk do̱ru kä bi wä support ni jɛ. Ɛ biɛ lar ɛ wä mɛn iɛ pinydan ɛmɛ ca ka̱m i̱ ɛ duŋdu. Riɛm Nuɛr dee kɛn kɔn ciɛn. Ɛn bärɛ lɛ yac ni cäŋ kɛl cɛ mal ben. Kɔ biɛ lar ɛ walɛ cɛ nɛ kɔ tim nɛ kɛ yan nɛ Salva Kiir ɛ mi jiääk run ba nɛn ci wä ni kui̱ Salva Kiir. Ba wä nɛn ji̱ ci luni ji̱n jɔk bi gaat Nuɛri bi kɛ bɛ näk. Mɛ walɛ ruac Sudan ɛ nak ɛna mɛ ruac Sudan ɛ walɛ ni kɛ cäŋ ɛ kɛl ɛ nak ɛna Salva Kiir. Kä mi ji̱ kɔn ɛ kɔn Nuɛri ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ca nɛ kɔn näk ɛŋu ci kɔn nyuur ɛ bi kɔn nɛ kɔn tim ɛ te kɔn kui̱ kɛn. Nɛni te kä Jubɛ ɣöö cikɛ lɛ puɔ̱c cikɛ na pakä cikɛ nɛ kɔn cikɛn kɛ da̱a̱ tim. Kɔmɛ ɣöö ba Nuɛri wal näk ɛ wal ɛ kɛn plan kɛ lät kɛn ɛ kä Jubɛ. Nɛ kua̱n nhial wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ la lia̱a̱ ciɛ wä ja̱l. Lia̱a̱ ɣöö bi li̱w wä tämɛ ni ciɛ wä ja̱l. Ci kɔn bi nyɔk nin community dan ca cuk wun mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛnɛ Bol Mel kɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɛ gaat kɔn diaal ci kɔn bi luäŋ ɛ jäk. Kä yɛn nɛy ti kɔn ti ci ku jiɛɛn. Cieŋä dan ɛ wä yɛn ɛ puɔth ɛ guurun ɛ dɔlɔr ɛ dɔlɔr cu pathɔr i̱ cu ɣä pal yɛ ben nyuɔ̱th dɔlɔrun. Cɛ kɛ rin can dan kä ŋa̱t inä kä talpon dä. Ala dɔlɔr cɛ la wä jiɛɛn cɛ wä ni kä gök. Ala wä ca cok ala moc ni kɛ ŋa̱t ni kɛ mɛ la cual i̱ gaak ni mɛni ɛ wut gök. Kiɛ gök Nuɛrɛ ni lɔthɔ. Jɛnɛ nɛ kuath nhial gua̱a̱ni ɣöö Kuoth bi kɔn ɛ luɔth. Ala Kuoth pal kɔn ɛ gua̱a̱ni ɣöö bi kɔn ɛ luɔth. Cɛ ram mi Christian mi jɛn ɛn Christian mi ca lak kä dee lɛ wä jiɛɛn bä rɔ lɔ guŋ kɛ gök. Ɛn lɛ bä nhiam gök ɛ bä rɔ lɔ guŋ thi̱n. Kä cieŋɛ dan ɛ ji̱ luaak Kuɔth cɛ kɛ cɔal i̱ dhɔrɛ. Ɛn ɣöö yɛn i̱ bia pal ɛ kɛ kui̱dä. Yɛn i̱ dee kɔn dee kulɛ pal kɛ dɔlɔr ni ɣöö dɔlɔr ca ji̱ ka̱m kuäärä ma kɛ mal. Wä guic dhɔn Nuɛri ɛ gua̱a̱ cɛ ŋu ku la̱t tämɛni. Kuäär dɔlɔr cɛ ŋu la̱t ni cɛ na thuŋ näk. Kä dee yɛn pathɔrä kɔn te bia na jiö bia canɛ pal kɛ cäŋ wäl dhiec ɛ nak ɛ nɛ kɔn kä yɛn näk na tɔ̱ni. Kuoth Nhial dee la̱ŋ na liŋ. Ci yɛn a guic liŋ na gaat Ithɛrɛl ɛn ɣöö duer ram kɛl. La nɛy ti ŋuan la ka duecɛ la do̱r duecɛ kɛ jɛ. Buɔ̱ŋni kuɛn kɔn kɛ kä thil lɔc mi kääpkɛ. Buɔ̱ŋni kuɛn kɔn kɛ riet Kuɔth thil lɔc mi kääpkɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛn gaat kä bäkɛ tim kam däk kɔn ɛ cääkdä. Dɔ̱ŋ Nuääri ɛ cäŋ ti ɛ gua̱a̱m ni ɣä thi̱n yɛn ɛ wä thi̱n. Bɛ tim dueelä. Kam däk kɔn ɛ Kuoth. Kuoth dapädä. Kuoth in thuɔ̱k kɛ do̱rä. Kuoth in ŋäc lɔcdä. I̱ cä do̱rä dee kɔakɛ yio̱w. In ŋäc lɔcdä mɛ ŋäc lɔcdä ni ɣöö ŋäc jiɛn ɣöö mi ci riɛk mi yɛ tuɔɔk kä gaat Nuääri. I̱ cä do̱rä cä dee mɛ kɔakɛ yio̱w cä dee la̱t. Bä gaat kä tiɛm kɛ jɛ. Kɛ ŋa̱c jiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Puɔth Kuɔth Nhial kä do̱ru. Kä jek lam kä do̱ru. Kä jek tiɛl kä do̱ru. Ciɛ ɣöö ci do̱ru kɔak. Ciɛ jɛn bi jɛ gua̱a̱th ɔni. Jɛn dee lar ɣöö nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ram mi ciɛ jek tiɛm ɛnɛ kɛ. Bia wä tiɛm ɛn puɔ̱ny ma mual diaal bɛ tiɛm ɛn rɛy duël ɛ kam dɔ̱ kɔn Kuoth. Kɛ ɣöö Nuääri kɛ mi lat kɛn ɣöö ka̱n gaat Nuääri ka̱n kɛ näk. Kuɛ ram mi lar ɛ ka̱n gaat Nuääri näk walɛ jɛn kula jiɛn ɔ bɛ lar ɣöö yɔt cä ram mat kumɛ wut ɛmɛ cualɛ Salva Kiir. Bɛ näk ɛ ca näk nɛ kɛ bɛ kulɛ jay. Näk ɛ ca näk nɛ kɛ bɛ kulɛ jay jɛn kuɛ la lar ɛmɔ cä rɔɔdɛ mat wut ɛmɛ cualɛ Salva Kiir. Ciɛ mi lat kɛ tämɛ rɛy dhɔaaran kä Maiwut. Ciɛ mi lat kɛ rɛy dhɔaaran ɛ te kä wec ɛmɛ mɛ cualɛ i̱ ŋa̱t ɛmɛn i̱ lak kɛn. Ɛn a bä raar ben a bä raar wä Salva Kiir wee yiëë ben a bä raar wä ni kɛ bi̱i̱ Salva kä ca gaat Nuääri ca kɛ näk. Ala wä ca kɔn jiök i̱ ti̱i̱ puɔ̱nydɛ la gui̱cɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Puɔ̱ny ti̱i̱ ɛ puɔ̱nydɛ la gui̱cɛ. Ɛ jɛn i̱ ci Kuoth jap bi jɛ lar ni wä waŋdä la gui̱cɛ ni mɛn Jɔ̱ɔ̱n i̱ kɛnɛ gaat rɛɛni. Wär kɛnɛ cäŋ dɛr waŋdä gui̱c ni kɛ. Nɛ kɔn i̱ rɔ thop ti tiɛtdiɛn thop bi ko̱o̱p bi nɛy dhɔr a gaŋ kä Pangak. Nɛy Nuääri ci tiɛtdiɛn thop dhɔran kɛ rɛy ji̱ keny gua̱a̱mɛ kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ. Bä kɛ tiɛm rɛy dueelä. Mɛn a gaat Nuääri kɔ̱kiɛn ti tiɛtdiɛn jiɛn. Ko̱ cɔl kɛn do̱r Nuääri gua̱a̱ bä kɛ tiɛm dueelä. Ko̱ ci na bä ŋa̱r kɛ kɛ. Bi na wä ba bi̱diɛn i̱ ca da̱a̱ la̱th. Bi lɔc naath bɛ jiath. Ba kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ lua̱ŋ ɛ kɛ mal. Kä run bi raan lan ni jɛ wä. Wuu Riɛk Macar ɛmɛ dee ma guɔ̱ɔ̱r. Ay ɣöö tëë kɛ luɔt. Ay ɣöö tëë nɛn ɛ Nuääri cikɛ yɔ̱ŋ. Jɛ ram mi pay lar pan. Ɛn ɣöö Nuääri ca kɛ näk. Ci bi̱i̱diɛn lath. Ɛn a kɛ wun mi cɔal i̱ Thälkɛ. Kä cia lo̱cni kä Thälpɛ yɛn diaal yɛn gaat Nuääri. Cia lo̱cni kä Thälpɛ ni yɛn diaal. Cia lɛ do̱run cia jay. Yɛn i̱ kän do̱run kän i̱ li̱w. Cu gua̱n i̱ Thälpɛ ɛlɔ̱ŋ kä wun mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Cu gua̱n i̱ Thälpɛ ɛlɔ̱ŋ kä do̱r mi cɔal i̱ do̱r Nuäärä. Kä bä kɛn ben kual i̱ ɣɔɔ kɔn. Cui̱ wun mi cɔal i̱ Dɔlɔr. Kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Gatwec Kulaŋ. Kɛ wun mi cɔal i̱ Lamboth. Cukɛ riey nhial cɔl i̱ kä Jubɛ ba gaat ben bök. Gaat Wulaŋ kɛnɛ Nathir. Gaat Duany Gɛɛkä kɛnɛ Kiir. Cua kä ben bök. Kä cu kua̱r la kua̱r buɔ̱k ni kɔ. Cukɛ jiɛn wä kɛn gua̱th rɔ gaat cin wä kɛn kɛ lat. Kɛ wut in cɔal i̱ Ci̱ Bärɔw. Gua̱th dhöl cin wä kɛn kɛ lat. Duni ɣä guɛcɛ ji̱n dee rɔ luŋ mi kɔk rɔ duni ɣä Kuoth ciɛ dee luŋ kök. Kuoth in caŋ Nuääri ciɛ bi luŋ mi kɔk jɛ. Kuoth dee Nuääri ciɛ bi luŋ mi kɔk jɛ. Ɛn ala kuäär Yecu tëë ram mi dee lar ɣöö mama mual diaal i̱ ciɛ Christian. Tëë kä Baibol mi cɛ lar kä di̱t Dee-bid ciök kä diɔ̱k. Cɛ wä pa̱a̱r ruɔ̱n waŋ ɛ kui̱ luäk. Ɛŋu ci ji̱ tɛɛr ŋuan ɛmɛ lo̱k Kuoth Nhial mɛ ci ni ti ŋuan rɔ jiɛc ɛ kui̱dä mɔ wä kɛn i̱ cä lo̱k bi jiäk ɛ Kuoth duni ɣɔɔ ji̱n ko̱r i̱ lo̱k Kuoth Nhial kä ji̱n buɔ̱m mɛn kap wi̱cdä nhial. Ɛ jɛn i̱ cuɔ Kuoth Nhial cɔl kɛ jɔw mi di̱i̱t kä cuɔ̱ŋ ɛ luɔ̱c ni wi̱i̱ pa̱a̱m ni mɛ rɛl. Cän mi dee tɔ̱ɔ̱c jɛ rɔɔdɛ nyɔk kiɛɛr kä ji̱n Kuoth Nhial a gäŋdä mɔni. Ɛ jɛn i̱ cän bil dual nɛy ti ba dhɔr i̱ wäl tin ma̱a̱k kɛ ɣä ku ben lo̱o̱k Kuoth Nhial ku ben lo̱o̱k Kuothä. Kɛ ɣöö la pat i̱ jiöm ji̱ tɛɛrä kä la tiɛŋ lɛ ji̱ nyuɔɔn piny ɛ lo̱k bëë kä ji̱n Kuoth Nhial kä puɔ̱th kɛ nɛɛk. Cän dɔ̱rä dee kɔak. Ɛn Christian mi cä wee thiec ɛ duɔ̱ɔ̱r kä gua̱a̱r la ŋa̱l loc ɛ 1 minute. Kɛ ɣöö cän go̱rɔ bä rɔ bi liak kä media bi nyin a ben cam bi na ben pɛl bä ruac kɛ cär nath. I̱ kɛ ɣöö bä rɔ jiäk mi cam ɛ jɛ ci Kuoth ɣöö mi cam mi bi mi cam mi jɛ kɛ ileth fɛɛl. Ɛn bä mɛ ciɛ gaat kä la bä kä Libya nya bo̱r jiök ɛn jäl jäl rɛy duaar ɛmäni kɛn gaat kä thuɔ̱k. Tin tɛɛ lɔcdɛ kɛ kɛ kä tɛɛ lɔcdiɛn kɛ ŋä. Ti lat ɛ pi̱c ɛn ɣöö ca dhɔn Nuääri ca dee yak. I̱ ci lan diɛn nan ɣöö tɛɛr ko̱r mi ŋɔak kɛ buɔ̱m Kuɔth kɛ li̱w. Raan mi cɛ wä mäk ji̱ rɛy muɔ̱ɔ̱ndu muɔ̱ɔ̱ndu puɔ̱ny. puɔ̱ny la jɛ luäk ɛ ko̱r. Cua rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɛ mi jiääk. Yɛn ɛ di ŋi̱i̱c na däk yɛn ɛ ti ji̱ bath. Kɛn yɛn ɛ ba bi lar Kuäär Yecu Kritho in cin yɛ nyäk kɛ ŋäc wä yɛ rɔ gäk gatdɛ yɛ lat jiäkni diaal. Kä kuäär kä mëë cakɛ mac ciöl piny ni nhial. Ɛ mëë cakɛ ni mi lat bi jiökni yɛ wä yɛ rɔ̱dun gäk gatdɛ. Wi̱i̱ ɣä kuäär. Kuoth Nhial ɛmɔ la ja cɔal piny ɛ ben piny rɛy duëël ɛmɛni. Kä cɔal ɛ jɛ do̱rɛ bɛ do̱rɛ liŋ. Kɛ ɣöö mi ci Kuoth Nhial ɛ cɔl ɣöö bä pal ɣöö kui̱ do̱rɛ. Mi Kuoth Nhial ɛ cɔl ɣöö bä do̱rɛ gaŋ. Cä rɔ dee mɛ kɔak. Ŋäc kɔn ni kä göök diaal ɛ kɔn ɛ kɔn ka ŋäc ni göök gaat ruɛl ka ko̱r mi cär kɛ tämɛ. Kä jɛn Israel mɛ ca lar mɛ dan ɣöö mi tëë riɛk mi dee Israel jiäk dee duel kuc ɛ ku la dhɔran. Riet kuɛ lam na ka kuɛn ɛ kä la mi rɛydiɛn ɛ guic ji̱ ram ɛ kuɛn kä mäni. Ɛn Christian. Cieŋ mi cɔal Racɔl cuɛ wiee mëë ca gat kɛ näk Israel. Thil ram mi ci wiee dɛ luäŋ. Nyam mi ci yɛ dee dɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök Kuɔth Nhial. Cä nɛmɛ biɛt. Ɛn ma mual diaal cä ni biɛt. Bä biɛt ɛ cäŋ ɛ ca päl näk Nuɛri. Jɛn cäŋ biɛt ɛ ŋä. Kɔ lan i̱ ɣöö Nuɛri ca näk. Mi ja̱ŋ ro̱diɛn dulɛ yɛn ka nɛn tiɛkɛ wut jäŋä mi ci riet. Ɛ nya bo̱r jiɔk mi ba cuŋni kɛɛliw ca kɔ rɔɔth kɛ riɛm Yecu Kritho bi cuŋni yɛn yɛn ja̱ŋ ɣɔk diaal lia̱a̱ ciöt Kuɔth. Kä yɛn tëë tuɔɔk ɣɔk kɔk mi kual yɛn kɛ. Kɛn dhɔl jiɛn bi ɣɔ̱kun ɣä kual. Kɛ yɛn tëë tuk kuɛl yio̱o̱ni yɛn ëë tuk ɣöö bi ɣä kual. Kɛn ɛ ɣä wi̱i̱dun. Mi ɣöö cia dee kɛɛliw nööŋ bi röm ɛ Kuoth Nhial ɛn a lar ɣöö gaat kä bi ko̱t tɛɛr ɛ Baibol thilɛ riɛk. Kɛ Kuoth Nhial yɛ kɔn jiön ɔ bia ci ciön ɔ bä lät yɛn ɛ ɣä kɛɛl thilɛ dual. Kɛ ŋa̱c jɛ Kuoth mɛ la duɔl lätdɛ mɛ ci gat Israel mɛ cikɛ wiee kä pɛɛt ɣöö cuɛ kɛ luäŋ ni pi yiëër. Cuɛ kɛ luäŋ pi yiëër. Kä mɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛn kɛn ŋa̱n i̱ ben yɔ kam gan Israel kɛnɛ nɛ pɛɛt ɣöö cuɛ gär kɛ mac. Mac mi guic Israel mi guic pɛɛt ɣöö la ci dee ni kɛ ci kɛn dee ben mɛ ca duɔ̱ɔ̱p mɛ ca lɛp ci ɣöö kui̱ yiëër. Jɛn ku mɛr jɛn ɔ kɛ diet Mariam. Mi la wa ɛ jɛn ɛn wanɔ cu Muthɛ kɛnɛ ji̱ Israel di̱t ɛmɛ kɛt Kuoth Nhial puɔ̱ny kɛnɛ kɛ di̱t ɛmɛ. Mi la lar kɛ jɛ kɛn. Ɛn bɛ di̱t ɛmɛ kɛt Kuoth Nhial kɛ cɛ na kɛn. Cɛ jiök kɛn ɛ gua̱ndɛ muɔ̱c baar Kuoth Nhial ca ɣöö Kuoth Nhial ɛmɔ ɛ jɛ la kɛn ɛmɔ. Ɛ luäk rɛy riɛŋni ku diaal. Ɛ la nɛɛnɛ kä dhɔl mi cikɛ yiër ku ŋok bikɛ Kuoth yɛn ku jiök ku gua̱a̱yi. Kɛ cakɛ yiër mi ŋok kä mal. Mi ci ku jal kä thara na rɛy lin nan thuŋ na cin kɛ lia̱a̱ kä ci cop bi Kuoth jiök gua̱a̱yi Kuoth Nhial. Kɛ ciɛ ja̱ rɛy duaar ɛmɔ gua̱a̱r di̱n ciɛ buɔ̱mdä ɛn ji̱n Kuoth cak do̱n nuɛrɛ. Nya bo̱r jiök. Kɛ gaat ti gɔw. Rɛy tɛkädä kɛɛliw cɛ la dual kɛ cɛytɛn. Cɛ la dual ɛ yiey muɔth cikɛ ni dee luäŋ. Gua̱n jiäkni thilɛ gua̱a̱th ɛ yäŋ ɛ kɛl. Ca kɔn jiök kä Baibol i̱ Yɛrɛmaya in ɣöö ŋuɔ̱t dee kulɛ dual kɛ yɛ mäni ti la wa̱c jɔp kɛ ri ruup. Jɛn la wa̱c jɔp ruup ba tha̱a̱n yɛn mi thɔn. Ba tha̱a̱n yɛn go̱l tɛt piny ni kɛ thöt ti ci ruac dee kɛn luäŋ kɛ lät kä ŋu. Ciɛ ma̱a̱r i̱ cu dɔlɔr jiɛɛn ba cuet ɔ nyuɔ̱n wä lel i̱ nyaw. Rɛy wec mi cual i̱ ŋa̱t i̱ kä pay yɛn pal i̱ jɛ cieŋ kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth gua̱a̱m ɔ kä Jubɛ. Tɛkɛ Baibol mi gua̱a̱m mi ciɛ lat kä Baibol ja̱n ni nyɛn tiani in nhiam. Kuɛ la riet ni gua̱l diɔ̱kdiɛn. Ɛ jɛn tiɛ duer mi dee pal kɛ na mi dee ji̱ ken li̱th kɛ duer mi dee ji̱ naŋ rɛy li̱th. Kɛ ca wä di luac kuenɛ mi ɛ pieth in no̱o̱ŋ ɛ duer. Duer mi yɔ pieth in ŋuɔ̱t nööŋ bɛ lia̱a̱ bee wä nööŋ. Ria̱ŋ in bia jiäk ɛ riɛm gaat Nuääri no̱o̱ŋ ɛ riɛŋ mi di̱i̱t kä yɛ. Ci raan ni dee kɛ wäär riɛm gaat Nuääri la ri wi̱i̱ ɛ wi̱i̱ ran. Ni ti ci gaat Nuääri näk ɛ te ci kɛ nin kɛ wäär riɛmdiɛn la wi̱i̱ ɛ wi̱i̱diɛn. Jɛ nhɔaani tekɛ diaal ɛn mama mual diaal ɛ Nuäär. Wi̱i̱ wä kuɔrɛ ŋä Nuäär. Bi thil pɛn dɛn an cä bi la̱th mɛ ruɔ̱n ben ɛ Kuäär Yecu Kritho wänɛ. Cä dee mɛ la̱th puɔ̱nynɛ ni mɛnɛ. Kä jɛn ɛ bi riɛm gaat Nuääri dee ku la̱th kɛ ŋu. Cä kɛ raan näk ci gaat Nuääri näk mi ciɛ la̱th. Ji̱ ram mi ciɛ la̱th ɛ ji̱n ciekɛ ji̱n wut ci gaat Nuääri näk. Ɛn bi̱i̱ naan mi ciɛ la̱th. Ciɛ bi̱i̱ mi gɔaa. Dee jiökni yɛn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Pa̱a̱r nɛ nɛ kɔn kä mi ci rɔ yac i̱ pi̱i̱ ɣöö bi te kɛɛl kɛ Nuääri. Ɛ ti mi lia̱a̱ gaat Nuääri mëë ca näk kɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir cuŋni mal bɛ ben. Mal bɛ ben cu rɔ la pual. Ɛ ba ji̱n ɛn wal i̱ ci ji̱n ram mi gɔaa cuŋ kɛ do̱r kɛɛl run bo̱o̱ jɛn i̱ lia̱a̱ gaat Nuääri. Biɔ lar ɣöö nɛ ci ŋa̱ran a Salva Kiir a ŋa̱ran malä. Mal mi Salva Kiir inɛ kä cuar kɛ ni ki nɛ kun kualɛ näk. Mal mɔ mal kä ciɛ mari. Mal mɔ cakɔ lo̱k kɔn mɛ Nuääri diaal thilɛ cieŋ Nuääri mi nhɔkɔ. Mi dee lar ɣöö mal lat kɛ yi mal mi gua̱t tëëdɛ kä nyiee mal dee cäŋ tëë ci jiɛɛn tëë ci wä kä Wulaŋ. Tëë ji̱n la la ɣöö gaŋ ni kɛn ni kɛ gaŋ in di̱i̱t duun ɣöö kɔn ben a kɔn i̱ di kua̱c kua̱c. Kɛ ɣöö ca wee wi̱c ciek i̱ cɔwdɛ kä wi̱c wut dee Kritho. Di nan ci lar pi̱c luk ba tuŋ ni a kua min di̱i̱t ba guɛl a kɔm a rɛw dee bɛ wee ben piny. Luk ba tuk pi̱c kɛ yɛn nɛy di buɔ̱m buɔ̱m. Bɛ kulɛ wä ben piny a kɔn nɛy di kua̱c kua̱c. Kɛ ɣöö ca lat dee diɛn i̱ Kuoth rɔ ba ciek kuɛl kɛn ni kɛ kui̱ dapä dɛ. Kɔn mɛn banɛ päl kɛn kɛ kui̱ dapä da. Jɛn ɛ guiɛn mɛn te caŋ ɛ kɛn diaal gak kɛn thilɛ cieŋ mi tɛl lɔcdɛ. Kä kɛn kɛn bi̱i̱dun kɛn kɛ la̱th. Mɛn te cɛ nɛn kä Wulaŋ kɛn diaal thilɛ cieŋ kɛ ci bi̱i̱dun la̱th. Kɛ ŋäc kɛn ɛ ti kɛn ɛ gaat ti kɛn ɛ nak kɛ gaatkiɛn ti kɛ rɛy luɔ̱n mi di̱i̱t kɛ pay gaatkiɛn ɛ pan. Nyiɛ maar in gɔw bi ŋän ya ba rɛy ri̱t ɛdä. Mi rɛw dɛ nɛ kuɔth nhial in gɔw wala dämandan ŋäc kɔn kä nhɔk kɔn ɛ lɔŋ dämandan ni ga̱a̱c kɔn. Tiɛ duel wal mi di̱i̱t kɛn ɛ gatdɛ. Gatdɛ ca kulɛ cuɔ̱n wumdä duɔ̱ɔ̱r mi kulɛ mi̱th kɛ jɛ. Cɛ bath ɛlɔ̱ŋ cɛ kulɛ jɛ kä jɔw mi wee run. Cɛ jiök ŋu cɛ bath ɛn raan Kuɔth kɛ ɣöö canɛ cäŋ kɛl canɛ cop cäŋ jiök ta̱a̱ duel wal ma mual diaal. Luaŋä ɔ pal kɛ kui̱ mucɛ dan ɛmɔni. Nɛ Kuɔth ni a luaŋ nɛ ga̱a̱c kɔŋ ɔ pal cɛ la̱t mi di̱i̱t la dhɔn nuar. Nɛy diaal i̱ ci rɔ jiɛc ɛ walɛ kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱riɛn guic kɔn ɛ tɛ̈ ni kä midia kɛl kɛɛli. Ci ram mi la rial i̱ jiɛk kä pi̱c ɛn ɣöö bä cuɔ̱ŋ ɛ do̱r mi cɔal i̱ Nueeri bä lät i̱ kɛ lak ɣän. Jɛ la ŋa̱c ya jiök ci liak ni mɛ Nueeri ŋa̱c ni ɣöö mɛ Nueeri lat i̱ ci kɛ la̱t. Kä Nueeri kä ŋuan ci rɔ kä pi̱c inɛn mi la latdä ciɛ mɔŋ ɛ thok. Ɛ jɛn i̱ kui̱ ci bi ran ɔ lar ni ɣöö kɛn i̱ di kɔn i̱ däk ro̱l ɛmɛni. Kɛ ji̱ America kɛn Canada kɛ Australia kɛ Europe. Kɛ ku kɛn nyin kɛ la luäk ila ka kok buthkuni ikɛ turaji̱n kɛl inɛnɛ. Kuɛ kɔn ɛ pɔl. Ɛ ja̱a̱ŋ wulɛ jiök i̱ yɛn ɛ cuarɛ la kok ni turaji̱n ɛn ɛ kɔk ni yaŋ i̱ di̱i̱t puɔ̱ny yaŋ i̱ di̱i̱t bi gaat kɛ jɛ kulɛ cam bikɛ riaŋ. Kɛ ci nɛy dee jak kɛ li̱w buɔthkɛ. Kɛ man ni kɔ cia kä juɔc gua̱n ni kɔ cia kä juɔc ba kä bi rɔm kɛ wär kɛn cäŋdɛ. I̱ rial i̱ ci raan i̱ jäk ɔ kä jɛ bɛ luäk däärä. Dee jiɔk ni kɔn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw guäl ni gat kɔŋ ni ga̱a̱c kɛn ni gat a duel wal kä Katum. Dee nhɔk ɔ dee guil ga̱a̱c kɔŋ guilɛ. Kɛ jɛ kɛn ŋäc jiɔk i̱ lat a dun i̱ ɣöö kɛ cɛ ŋäc jiɔk mɛ daan ni ɣöö tëë duel wal kɛn gat. Guäl ni ga̱a̱c kɔŋ raan ci di̱t ni ɣöö bi raan moc kɛ yio̱w ni ɣöö guic ɛ ya̱ tɛlpon i̱ cia bakä mal inu yɛn ɛ cin mal yɛn inu. Jɛn puɔ̱n ɛ juec la jiɛn duɔ̱m i̱ cia dee ŋa̱c ni jɛ. Juec cua jiɛn duɔ̱m i̱ cia dee ŋa̱c nyal in i̱ ciök kɛ pi̱u. Kakä jiɛ lanä. Ɛnɔnɔ. Juec la jiɛn kɛ duɔ̱m i̱ ci dee ŋa̱c. Dee ji̱ ŋɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ɛ jɛn cum i̱ go̱o̱rä la dee tɛth nyiɛkä diaal i̱ Europe, nyiɛkä diaal kä America, kä Canada, kä Australia, kä Africa kɛɛliw. Tɛl a dee nɛ kä diaal kä wi̱i̱dan kä Pangak kä Bentiu kä Lɔw Nuäär kä dhɔr ji̱ keny. Ŋot dhɔndan i̱ raan wa lan ɣän i̱ cä rɔɔdä kök ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣän nɛn ɛ tämɛ cä cuɔ̱ŋ ma piny muɔ̱t piny muɔ̱t Nuäär mi na raan dee mi nöök ja̱a̱ŋ kɛl ɛ cɛ dee tuɔɔk. Ram mi lan i̱ la puɔ̱ny dee ciɛk ciɛn ma muɔl diaal lar ciɛn puɔ̱ny ma muɔl diaal ciɛk ciɛn gat wee dee naŋ thi̱n ɛn gat wee dee pal. Kuɛ ram mi kɛ cärkɛ. Mi yi lɔ i̱ tiam mi ci di luaac yio̱n ŋä naŋ cin gat wä mat thi̱n. Bä lar ɣän ma muɔl diaal i̱ thiaat rɔɔd mat pi thäl päm puɔ̱ny cin ɛ thuk Junub. Ɛ ciɛk. Cin gat kä cin mi naŋ thi̱n dee kuɔ lar i̱ piny muɔ̱n mi la piny muɔ̱n Nuääri mi mun gua̱ndɔɔŋnikiɛn mi kɛn ɛ ka̱n i̱ wal. Kua̱cdɛ luäk i̱ di kɔ bä lar i̱ wä cä ka̱m thäl päm. Ɛ piny muɔ̱n Nuääri. Kä puɔ̱ny ɣä ruaadä kä cän bi lɛ naŋ bä mun bä ɛ bä naŋ kä Warap. Kän ja̱ŋ mi thia̱a̱c rɛy tɛk gädä mi ci rɔ mat kɔn mi la ja̱ lar ɛn ɣöö ɣän cä rɔ rɔ mat ɣa̱c ɣöö cä rɔ mat ki̱i̱t gua̱a̱ŋ ɛmɛn mun an ɛmɛ kɔn ja̱ŋ ɛ cä ka̱m yɛ ka̱n ɛmɛ liŋ. Kä kän ja̱ŋ mi ci rɔ mat yɛ kä kumɛ ni kɔn diaal ɛ ti ɛ bɛ ko̱r ɛ bɛ wä tɛr. I̱ kuɛ a i̱ ɣöö kuɛ support i̱ kiɛ kuɛ jurdiɛn kuɛ support kä ka̱n kä pa̱a̱n ni kɔn diaal. Thilɛ jɛ ja̱ŋ jɛ ni lar ɣöö i̱ bo̱r ja̱a̱n i̱ ca la. La biɛk ɛ bɛ bä naŋ ni nyin ko̱r. Tilɛ ti kɛn diaal bɛ ku ben yarkɛ cɛ rial kɛ kä yarɛ ni kɛ. Dee ku support ni ji̱ kɛ lɛp dee ku wä dee dhɔriɛn an dee duac mac ni dee tuɔɔk. Kä Nuäär mi ca jiök ɛn ɣöö ca ji̱ nhɔk lac kɔn ji̱ nɛn dee muɔr puɔ̱ny dee muɔr näk gatdu. Bɛ kɔn näk ni gatdɛ kɛ ɣöö cɛ kɛɛl. Bi Nuäär kɔn näk ni gatdɛ. Ɛn biaŋä nyier Nuäär wäwni ɛ biaŋä nhɔk gaatkä. Bi yɛn nyier ɛ biaŋä nhɔk. Gaatkä kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Lar Kuoth cuŋni tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö tëë yi̱i̱r ŋuan i̱ ciɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö dee kɔn cäŋ mɛ cop. Kä cɛ rial kä canɛ cop kɛ mal. Mɛn ɛ kɔn diaal rɛy duël wal tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ti ca bar. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Nhɔk ni yɛ kɛ nhök luaac kä nhɔk ni yɛ kɛ lɔcda bi da kɔn mɛ nuäärɛ. Bi kan i̱ ti kɛl kɛɛl bi wä kä ja̱a̱ŋ tɔ̱ni ci nuäärɛ diaal. Kä mɛn ŋuɔ lɔcda mi tëë kɛɛl kɛ yɛ guic nɛy do̱r ɛ gɔaa. Mi tëë mi cu yɛ ba yɛ luäk mi thilɛ jɛn bi thilɛ jɛn mi tëë thi̱n inɛy dämɛ pi̱n. Kɛ ɣöö cia lo̱ŋ ni puɔ̱r. Mëë ca̱ŋ ɛ gua̱a̱m mɛn ɛ wi̱c mɛ cual i̱ tɔ̱ puɔ̱tdɛ yɛn meth kɛ ca dun bia nyuɔ̱th kä la video nɛ mɛ ca dɛn mɛ tɔ̱ puɔ̱t bil ni kun gɔw di ya la̱t. Cia pua̱n ni kɔrkɔri. Kä cieŋɛ dan ɛ cäl pä mëë cɛ ben ɛ kumɛ cɛ ben cia kuakun diaal cɛ kɛ ben waŋ. Ɛn kuɔl ɛ puɔ̱c cieŋɛ dan mëë ruac na can can a i̱ Wulaŋ nɛn ɛ cuŋni Wulaŋ i̱ ca kɛ ba dee nyɔk ɛ kul naŋ i̱ di̱t i̱. Kä ci guru lam go̱o̱th cɛ ben ɛ kä kɛ kuɛɛr rialikä. Kɛnɛ dɔlɔr. Ɛ kɔn ca lɛ muɔ̱ny nyɔk ciɛ ma̱a̱ri kä gua̱ndan dɔlɔr jaathin. Ɛ pi̱i̱ kunɛ kɛ kuɛ bä rialikä kɛ ɣöö kuäär walɛ mi di̱t mi cɛ ben yio̱w diaal ka thi̱n ka piny baaŋ. Mɛmɛ dee yɛn ɣä li̱em ni nɛy ti ci da̱k ku yɛn kuan kiɛl ɣä li̱em. Bɛl kiɛn ɛ pur kɛn kɛ däk kä bok yɛn kɛ kɛ riey nhial ciɛ ma̱a̱ri kumɛ Salva Kiir ɛ kum buɔrä mi di̱t ɛlä. Yɛn dee puɔc ɛlɔ̱ŋ mëë cia la̱t cieŋɛ dan kä Wulaŋ. Ku yɛn ɛ wä liɛm na ɣa̱a̱li. Ti yɛn kɛ piɛn cia kɛ woc dho̱ri̱kiɛn. Kanɛ mi nɛn kä jɛn kumɛ nɔmɔni. Cieŋɛ dan mi ɛ kum mi tekɛ yio̱w dee cu riali ti diaal kä dee cɔl mɛni yɛn bia than nɛy kä. A jäl kɛ kɛ ciɛ mari mɛ kuaŋ te bo̱o̱rä. La puɔc ɛlɔ̱ŋ. Cieŋɛ na guic ciɛ ram mi gɔaa. Lar ɛ Kuoth Nhial tɛth lɔaac ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuoth Nhial tin gɔw nyiee kɛnɛ gɔw man ciɛn i̱ lɔcdä tɛth ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ nyam mi gɔaa. A liak a tɛth Kuoth dan i̱ ci thaŋ ni kɛ guiɛr kɛnɛ min nɛn kɛ kɛ kui̱ gɔɔy kädɛ. Ɛnɔnɔ ca wee run diaal i̱ ci kɛnɛ ba kɛɛl tiɛɛr yɛn mi gɔaa mi la lar kɛ nuääri. Ca lar ɛ wee jiök puɔ̱ny ɛ la ja liɛp kɛ kɛ tɛɛl. Ɛ la nuääri ɛ kɛn cuc. Kä gua̱a̱th ci ni Kuoth Nhial mi ci nuääri ci kɛn bi cuc. Bi Kuoth Nhial kɛ moc kɛ mi cam kɛnɛ. Jɛn la lar kɛ nuääri ɣöö jiɔk puɔ̱ny ɛ la liɛpɛ kɛ tɛɛr. Nuääri kɛn bi cuc kär nɛy cin. Kɔn mɛ nuääri ti di̱i̱. In mi luäŋ raan ɛ kɛ län ɛ bɛ la̱t ti amäni gɔw ti ci lät ɛ gua̱a̱mɛni. Ti guɛc ciötkiɛn tɛ̈ni ti ci lät ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ti guic kɛn ɛn ɣöö do̱n nuääri gua̱a̱. Ɣöö duel nuääri mɛ pa̱k ɛ cä nuääri la laŋ ɣän. Ɛ ŋa̱t dee dhɔn nuääri lät kä mɔ mi dee pa̱k ni jɛn ɛ cɛ lät la jɛn. Ɛ ŋa̱t dee dhɔn nuääri lät kä mɔni. Kɛn ɔ ciɛ ma̱a̱t in gɔw ɛ cä diɛ ka̱m yɛ. Tɛl ɔ ri yɛn nyieekä diaal ti kä Yurop ɛ gua̱a̱mɛ kɛ la lät yɛn. Tɛl ɔ dee lɔ̱ŋ ɛ yɛ kɛ la lät yɛn. Bi kuäär malä jɛ cuɔ̱ɔ̱l yɛ ala ciaŋ cuŋni. Kɛ ji̱n mi thop duɔ̱ɔ̱r ci Kuoth Nhial wä puɔth kɛ tetdɛ thop duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Bä wä yɔt tɛ ta̱kɛ la video mi tɔt. Okay, jɛn kuɔth ar wä yɔt tɛ telephone ni mɔ a wä luk kä WhatsApp kä diɛ dɔnɔ. A gɔaa. Ɛ wä yɔt tɛ yɛ bä. Gɔaa lɔŋ. Gɔaa lɔŋ a liak a te Kuoth Nhial. Dee nyit kɔn tin nyur kɛ gaat kɛ nyit te kɔn kɛ kua̱r ya kuany mëëdan. Dee nyimandan i̱ nya warɛgak tëë thi̱n ti bi kɛ nya warɛgak jiɛc. Ɛ te man cuɛɛn ɛ thi̱n. Raan pay nan kä kɛ ci kɛn in kɛ kui̱ gaan ti nyɛ tiani. Gaan nueeri. Guil kɛn kɛ kɛ wäär kɛn ɛ cäŋ dɛr. Ɛ jɛ lat i̱ kuäär malä ɛ cɔlɛ mɛ nyieekä diaal. Ti lät ɛ gua̱a̱mäni kä Canada kä Australia kä Europe ɛ gua̱a̱mäni. Ti te gurum diaal i̱ kɛn kɛ lɛp ti ci nin bä kɛ kui̱ gaan nueeri. Dhan nueeri thiek gɛ li̱eŋ. Dhan nueeri thiek gɛ li̱eŋ. Mi gui yɛn ɛ yɛn ja̱a̱ŋ ɛ te yɛn ɛ piny duŋ ɛ dee gua̱a̱mäni yɛn diaal. Yio̱w bi nɛy ka ja̱ŋ ni thiaŋ. Jɛn ɛn man nya bo̱r jiök ɛn ɛmɛni. Tɛl lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɛ gaatkä nhɔakä döörä kä nhɔakä gaatkä. Mi cia ben thil ŋa päl päl ɛ gua̱n tɛɛr ba näk ɛ bɛ cɛ ram mi kac kä yɛ. La lar ni Kuoth Nhial tɛl luac ɛ ciɛ ran. Kɛ cɛ thuɔ̱ŋ ma cɛ cuɔl ɛ ca lar ɛ wun mi cual i̱ Jacua. Inɛ cuɔ̱ŋ ma col Kuoth Nhial. Ɛn ɛ cuɔ̱ŋ ma col ka nhakɛ ji̱ ba liet Kuoth cäkɛ. Käm ni kɛ nɛy ni kɛn diaal ɛ ram kɛl a ci kac. Kä cieŋ ɛmɛ dee yɛ luɔ̱c ni der Kuoth Jawova ɛ ba thuɔ̱ŋda col ɛ ji̱ ba liet. Ja̱ŋ lualɛ jak banɛ thuɔ̱ŋdan ɛmɛ bi nɛy col ɛ yɛ cäŋ ɛ raan cɛ bi kac Kuoth Nhial jak thi̱n. Latdɛ jɛ yɛ kɛ thuɔ̱k. Kɛ kä nɛy wä wi̱cdun mëëdan cia nɛy ma̱k kɛ wi̱cdun ɛ cia ben thi̱n ya yɛ päl Nathɛr cia yɛ päl wä mi cɔal i̱ Wulaŋ. Cia ben jiɛɛn bi yɛn ɣɔ̱k ɔ ben kuëël kɛ ɣöö cia tɛ̈ buɔ̱m. Mi ci dhɔl kɛ wä nööŋ in dee kɔn ɣä ben kɛ yɛmɔ cäŋ raan cɛ bi kac pan ɛmɛ pan dho̱l ɛ pan ɛ lat ɛ pan. Thurbilun ɛ pan ɛ ca mak ɛ cu rom kɛ nɛy ti kuäc ɛ bä ci kɛ kä cikɛ dhɔl. Kɛ wä rom rɔ̱dun yɛn kä rɔ̱dun rɛy duaar cia rɔ̱dun wä näk thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n cäŋ raan yɛ bi kac inɛ kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ kä nɛy wä wi̱i̱dun bä yɛn mɛn kual ɛ ɣɔ̱k kɛ ɣɔ̱k ɛ mi cia kual dee pakä ca luc ɔ. Ba kä luɔc jɔk ɛmä thɔ̱rä kiɛn. Ɛmä dee tëë ca wä dap wi̱i̱dun ba kä luɔ̱c ni jɔk ni kɛn diaal ɛ dhɔr kɛ ciöt Kuɔth. Kɛnɛ ciöt do̱ra kɔn Nuäärä. Yaŋ Nuäärä mi ci raan ɛ naŋ. Kä gaat Nuääri ŋuɔ̱t lɔcdiɛn mi tëëkɛ cɔl kɛn dhɔn Nuääri, dhɔn Nuäärä. Bi kɛn luɔc jɔk kä yɛ. Ɛmɛ yaŋ mi ci wä li̱w ba gua̱a̱th luɔ̱cni jɔk. Kä cieŋ ɛ cu ja̱a̱ŋ wiee ni kä Warap. Ayoo way ɛ ca ni kɔn näk ɛ kä ɛ Salva nɔnɔ ni nya Salva nɔnɔ dec. Kä kɔn wi̱c ci nɛ wiee kä thil dec mi luɔ̱nɛ. Kä thil nɛ di junɛ kɛ. Kä ci nɛ wiee. Ci nɛ mɛ wiee ŋak no̱o̱ŋ nɛ ma ciɛ no̱o̱ŋ nɛ dec. Ŋäc nɛn wä duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ji̱ jiäk cɛ pen wi̱i̱du a te thi̱n. Ala kuäär ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial in gɔw yɛn ja̱ŋ yɛ la nɛmɛ kuäär ɛmɛ bɛ thuɔ̱k thil mi la do̱raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ raan la do̱raar thi̱n. Kuäär ɛ li̱ek yɛ rɔ̱dun kɛ jɛ mɛnɛ dee ba can kä yɛ kɛ ni̱n ti jɔak. Kuoth Nhial bɛ tëëdu rɔm, bɛ tëëdu rɔm. Ba lar mɛ dan tëë cieŋ mi cɔal mal diaal mi la ruac kä media man nya bur jiök. I̱ cɛ lar ɣöö kuäär la cuk. Bi yɛn ɛ can ɛ pi̱c. Bɛ cä nɛ mɛ la lar kɛ i̱ ria̱ŋ kɛ ria̱ŋ jiök duŋ ta̱a̱ jiöŋ dee cuath i̱ ji̱n bi ci ria̱ŋ kɛ ria̱ŋ jiök i̱ jɛ ria̱ŋ i̱ ci ria̱ŋ kɛ yɛ. Yɛn ɛ Salva Kiir. Jiöŋdun cia cuɔth ɛ cia cuɔth ni piny. Kömi wa guic kä jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛŋu la tɛr anɔni mi ku yɛn tɛr kä Nuääri tëë kum bi go̱o̱r yɛn ɛ känɛ. Cia wi̱i̱ kɔ ben mac yɛn diaal i̱ yɛn te yɛn kɔ buɔ̱m kɔ kuayɛ support ɛnɛ kɔ. Duŋ cuŋ Nuääri kɛ Nuäär timɛ nɛ kɛ te ci li̱w. Dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ca lɔcda bath ɛ yio̱w kɛnɛ kuääri. Yio̱w ti thil luɔt ti la ji̱ ka̱ŋ ga̱y ba ji̱ ka̱m ba ji̱ moc ɛ ti tɔt kɛnɛ tɔt ria käm rɛy a nyɔk moc yio̱w mɛ cäŋ kɛn. Kɛ ca pek ɛ na̱k kɛ kä nɛɛkun ciɛ cuŋ jiäk. Ɛn ɛ kuäär malä puɔth yɛ gaat kä tëëkɛ lany luaak Kuɔth bä wä yɔ̱t. Ɛ kuäär malä te kɛl yɛ nhak yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhak yɛ ciöt kä nhal ɛn pal kɔn. Ji̱n mi ciɛ jiäk pi̱i̱ ɣɔr do̱ru bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuääri. A gat ilɛ niɛk kɛ yiëë ko̱dial. Cuan nɛ kɔn naŋ ɛ bi kɔn lar ɣöö ci na Nuääri ni bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuääri. Irun bi wä luny jɔk ala gua̱n tɛ̈ Nuääri. Ciɛ thuɔ̱k gat kä kɛ thuɔ̱k. Nɛmɔ cɛ lɔcdɛ jiɛth. Kɛ raan guic ɛ tɛ̈ cuk cuŋä kä do̱rɛ. Irun cɛ ben a gua̱n tɛ̈ Nuääri jɛn bi Nuääri nɛ kɔ la jɛn. Ciɛ kuaŋ cuɔl ɛ ku lar Nuääri thun mi cual ɛ Salva Kiir. Dee ŋäc jiön näŋ Nuääri känɛ ɛ Nuäär wi̱i̱ kä kuɔr. Ŋu dee näŋ nɛ kä mɔni. Kän jɛn kuaŋ cuɔl ɛ ci kɔn thuk ɛ näk. Cɛ ben kui̱c. Nɛ kä ma kuec luɛth. Kä bo̱o̱r tämɛ kɛ tun gua̱a̱m mi thil ram guanykɛ. Rɛl bɛl yɛn la way ɣam te thil ram dee guëël kɛnɛ jäl kɛ mɛ kiɛn ɛ yio̱k yio̱k rɛy wec kä cakɛ bä kɛ rɛy nhial. Kɛ kumɛ kumɛ diɛn. Liɛmnɛ kɛ biɛt Kuoth Nhial jaathin. Cieŋ bɛ kɔn kɔk kɛ jɛ bɛ cär kɛ mëë ci gat Israel kä di David ci wä kuɔr kɛl wi̱cdɛ jɛ naŋ rɛ wi̱cdɛ bä kɛl. Mëë ca pɛny mëë ca kɛ luɔc jɔk rɛy pecdiɛn gua̱a̱c ca kɛ pec thi̱n cuɛ cärɛ mi läk kɛn läk kä kä. Cukɛ tok dɔt. Kä cu nɛy ti kɔn kulɛ thieekä kɛ cu kɛn wä nɛy tɔ̱ i̱ Kuoth Nhial ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Cu Kuoth Nhial kulɛ jiök gua̱a̱rdiɛn a ku nɛy luɔc gɔc gɔc tëë kɔn. Gɔc tëë ci kam nɛy mɛtdan gua̱a̱rdiɛn ku kɛ luɔc nɛy. Kuoth Nhial ja̱a̱th cin bä kɛ luɔc kɔn. Gɔc tëë cɛ kam kɔn mɛtdan rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɔn Nuääri bi Kuoth cakɛ luɔc kɔn. Thil mi ci kɔn a duer kumɛ. Kumɛ ni ma go̱o̱r kɛ jɛ kɛ mi̱eth dhɔaran ni a bil pa̱a̱m ba ben cak thoŋ mi ɛ duundan kɔn ji̱ keny. Bil pa̱a̱mdan ja̱a̱th cin mɛ te mɛ dhɔaran i̱ gɔaa. Kumɛ ni mɛ ca go̱o̱r kɛ li̱c dhɔaran, ca go̱o̱r kɛ ɣɔɔ kɔn, ca go̱o̱r kɛ bɛl kɔn mi dee kɔn näk thi̱n ɛ walɛ kɔn Nuääri bi ɛ guic kɛn kɛ Kuoth. Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛ ŋun kumɛ nɔmɔni. Ɛ kɛn manä kɔn tëë la pal mɛtdan kɛ yi̱t ɛ wan. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial ko̱r ɛmɛ ci nɛy bi luäŋ. Bi ɛ luäŋ ni ji̱n Kuoth käm nɛy bɛɛra. Kiɛ ben wun kɛ pal manä kɔn. Bi Kuoth kɔn ti. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi la nhɔkä kä riet Kuɔth kɛ ci Kuoth ɛ lar ni ɣöö Kuoth Nhial la dueecɛ ni gat nhɔkɛ jɛ la dueecɛ mɔni. Ca dueecɛ ni gat läkɛ. Ci dueecdan thuɔ̱k kä Kuoth. Ci duecdan thuɔ̱k kä Kuoth cio̱ŋni. Bɛ te kuac luaac kɛ do̱rɛ mɛ mɛkɛ la jɛn. Bi Kuoth Nhial te kuac luaac kɛ jɛ. Ca wee kui̱c kɔn run, kui̱c kɔn thaak, kui̱c kɔn cäŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca wee loc kä kuny. Ca wee nyin muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ wuɔ̱r kɔr jam. Mi ci wee kuɛni kä ŋi̱i̱c ɛ tuɔk ni kä ciök kä kɛl ɛ wä. Kä nyin kä diaal. Ca kɔn jiök wuɔ̱r kɔr jam. Di yi pɛl ɣɔn bɛ cɛ mɛ la Solomon cɛ ɣɔn kɛ pɛl kɛ Solomon kɔn ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö jɛn tëëkɛ män kur bärɔw. Kɛ luɔm di kur da̱ŋ diɔ̱k tëë män ti ki te ram pär kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛni kä cuk mɛn jiäk ɛn ɣöö thilɛ kɛ luɔt. Salva Kiir cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ yio̱w diaal cɛ kɛ naŋ thilɛ luɔt. Kä kɔn lɛ run i̱ tɛn ni kɛ 13 mɛ mi cär kɛ walɛ. Yio̱w South Sudan te ni kɛn te ni kɛn kɛ kɛn jɛn kumɛ kɛn kä ruadɛ kä cɛ kɛ lɛl ŋu. Buni jɛn ni ciaŋ ɣöö duel wal. Ɛn tiɛl lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ wi̱c in ci waŋ kɛ ɣöö pay wärä mɛ ba waŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ Jubɛ. Mi ka̱n gaat Nuɛri näk thi̱n ba waŋ ɛlɔ̱ŋ mi cɛ waŋ ɛ cɛ pɛt ɛn la liak ni Kuoth Nhial kɛ diit. Kɛ gɔɔydɛ mi liak rɔɔdɛ a waŋ ɛ Jubɛ bɛ waŋ kɛɛliw. Cɛ lɛ päl päl kɛ Jubɛ a waŋ ɛ Jubɛ ni kɛɛliw. Ɛ kä waŋ ɛ gua̱th in gɔw diaal waŋ ɛ Kuoth cuŋni la̱rä ji̱ tɛ̈th lɔaac cɛ. Dee mi tɛth kä lɔaac thop kɛ kui̱ Kuɔth Nhial koci Jubɛ cɛ waŋ ɛ wanɛ kɛ cäŋ ɛ kɛl. Mëë tharɛ kɔn waŋ gua̱thkiɛn jiɛkɛ kɛ rim gaat Nuɛri bi waŋ ni kɛn diaal. Jubɛ thilɛ puɔ̱th. Puɔ̱th ni cäŋ ya näk Nuɛri ca päl. Jɛn bi wec kulɛ tɛm mal ba ŋa̱c jɛn ɣöö kä do̱r jɛn ba kɛl wi̱cdɛ ŋuan kä do̱r South Sudan dee kɛn yɛn ɛ gɔaa rɛydɛ. Kuɔpɛ te do̱r kɛl mi ba kuɔny ni gäkä. I̱ jɛn ba nakä ni jɛ mɔ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr ba nɛɛkɛ kula muɔc kɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ do̱r yɛn wändäk. Puɔ̱ny Kuɔth Nhial mɔ bɛ nɛy ɣɔr a waŋ Jubɛ. A waŋ Jubɛ ni kɛɛliw. Gua̱th gɔyni kɛ diaal Kuoth ca waŋkɛ. Waŋkɛ mɛ gua̱c yuni. Ini gua̱a̱th ɛ dee guic ɔ ɛn ɣöö nak ɛ nɛy kɛ jɛ waŋ ɛ bɛ waŋ ni kɛɛliw. Kɛl ɛmɔ ci la tɛ̈th lɔaac cin. Lar Kuoth cuŋ tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Ɛn i̱ kuɛr mal Kuoth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Nhial pal kɔnɛ. Ɛn mama dun mual diaal.